Hola, mi nombre es Bingo, soy un pingüinito muy chiquito y muy gordito. En este vídeo les mostraré cómo es mi casa y todo lo que contiene dentro. Pero antes de comenzar, también les invito a suscribirse al canal, así para que no se pierdan de mi contenido. Muy bien, vayamos a comenzar. Mi casa tiene 3 pisos con paredes blancas y detalles en azul. En su interior hay una sala acogedora, 4 dormitorios, 3 baños, estacionamiento y un patio al aire libre. ¡Oh, qué casa interesante! En primera vista está el cartel que indica quién es el dueño del hogar o del vacante. En la parte del estacionamiento hay una rayuela marcada en el suelo para así jugar el avioncito flipando en colores. Aquí está un columpio de color verde que con el aire se mueve, como si esperara a alguien con imaginación. También está mi auto, una SUV 4x4 todoterreno. Más detalles como plantas, árboles, rocas y un buzón de correos. Ahora veamos el interior. Aquí hay varias cosas interesantes. En el lado de acá tengo mi computadora, donde controlo las cámaras, hacer compras, jugar jueguitos y activar efectos para la casa. Atrás también está mi lienzo y con suministros para pintar. Este es el baño del primer piso. Pintaré un stickman para que vean que sí pinta. ¡Wow! En esta parte hay un teléfono y un paquete de herramientas, al lado de mi chimenea. También un dormitorio. Aquí hay un sillón con televisión, 2 muebles, una flor, una pecera y un retrato. Así para ver películas y series. Aquí tengo una máquina de palomitas del lado de la escoba y el trapero. En mi cocina contiene una mesa, estufa con horno, refrigerador, fregadero, una máquina para hacer café, tostadora y tabla para preparar. Hay mucho alimento para consumir. Lo mismo dije cuando era pequeño, había tomado prestado un pollo asado. Hey! Hey you! Hey! No había comido por más de 10 horas en ese entonces. Pueden apreciar mejor la estufa con horno. Cabe en una licuadora. Más alimentos como carne de dinosaurio y pescadito. Añañaña. Ahora veamos el patio al aire libre. Por aquí tiene objetos de jardinería como cortador de césped, regadera y una podadora. Una mesa colorida en el lado izquierdo y en el derecho una cancha de baloncesto. Pero vaya, me gusta más el tenis teniendo tenis. Fantástico, vamos a inspeccionar el siguiente, que sería el piso de abajo. Yo la llamo la habitación de la diversión. Este piso es muy colorido, resbaladillas y toboganes, como un laberinto confuso. Con material de reciclaje, juguetes y de entrenamiento. Aquí coloqué un trofeo. Lo logré de pequeño al pescar el pescado más grande de toda la ciudad dentro de una piscina. Hay mesa de aprendizaje, incluyendo unas estampas del espacio exterior. Tengo un tiro al blanco. Un baño por si se necesita. Junto con un equipo de entrenamiento, como las pesas.
ña ña ña. Les muestro a detalle todos los toboganes. Simón con Z. Llevo guardando mi puesto de limonada fresca desde hace unos meses, ya que la última vez en la que estaba vendiendo le ocurrió una tragedia. Listo, ya tengo más mercancía para las agüitas de lemon. A mayúscula. Eso te pasa por noob. Pero bueno, tuve que volverlo a construir. Más adelante está un juguete coleccionable. Algo más decorativo, tengo un bote de basura con forma de Freddy Fazbear. ¿Algo que quieras decir, bote Freddy? En otra zona es donde sería la señal del internet. Muy pronto llegarán más objetos y sorpresas para este lugar. Sigue el último piso de arriba. Este piso tiene más habitaciones. Iniciamos mirando esta zona. ¿Quién dijo que las llantas solo eran para autos? Aquí se usan para crear sonrisas en sus caritas. Hay de dos versiones, la que sería individual y la otra para amigos. Está muy emocionante, ¿eh? En otra habitación es un dormitorio con baño que también tiene un vestido. Algo secreto de mi casa es de donde tengo mi caja fuerte, con máxima seguridad. Continuamos con otro dormitorio, pero en este también es mi escritorio de edición, con muchos adornos. Tiene colocado un cartel con lucecitas diciendo el lema:
Celebra como quieras. Y por último, una habitación con cama de 2 pisos, un tercer baño. Y por afuera, la mini spa de humo. Hasta aquí termina el vídeo de hoy. Espero que les haya gustado. Si es así, denle like para subir más contenido. Vaya, ahí los veo. Recuerden celebrar como quieran. ¡Hasta la próxima!